Kaman. Arí, kay sábado 24 hinaspa domingo 25 mayo killapi. Hakuchik 23 watan kasqanrayku raymiq Centro Poblado Agroecológico Kulluchakaman. Hamuy hinaspa chaqrusun tukuy ruwayninchikta kay sumaq punchawpi. Kanja achka runa kasaraku punta kaq taytanchikpa wasin ñawpa llaqtapi. Tukuy rikchaq mikuykunata tiyantiyasun Kulluchakapi sumaq warmikunapa rurasqanta. Watanta illachispa ruyru hatikachaypas kanqata huk turupa. Hinaspa chaynallataq llumpa llumpay suyasqanchik. Chakmay minka atipanakuy yachaq kallpasapakuna atipanakunqa allin mikusqa hina hinaspa yanantin allin llaqta runa hina. Yachankim wawqiy paniy mususipas llapaykichik hamukuychik Kulluchakapi raymiman. Hatun takiqkunapas kanja tukuy rikchaq takiywan. Ama qunqaychu kay sábado 24 hinaspa domingo 25 mayo killapi. Llapanchik illasun Centro Poblado Kulluchaka llaqtaman Huanta suyupi. Qayachisunki tayta alcalde, barayuqkuna, kamachikuqkuna, APRODE institucionpa yanapakuyninwan. Baila que baila. Vámonos.